السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس ته ښه راغلاست. نن زموږ د درس موضوع دی پرووي. پرووي دا فعل څه معنا لري او په پریزون، فوتور سامپل، پاسې کمپوزي او لمپارفی کې څنګه کنجوګي کولی شو. دا ټول په دې درس کې تشریح کوم. ویډیو تر اخره را سره وګورئ. راځئ چې اوس درس شروع کړو. پرووي. پرووي معنا ثبوت کول، یعنی یو څه ثابت کول، ثبوت کول. دا پرووي فعل په پریزون یعنی په حال وخت کې په دې شکل سره کنجوګي کوو. Je prouve. Je prouve. Je prouve. Tu prouves. Tu prouves. Tu prouves. Il prouve. Il prouve. Il prouve. Elle prouve. Elle prouve. Elle prouve. Nous prouvons. Nous prouvons. Nous prouvons. Vous prouvez. Vous prouvez. Vous prouvez. Il prouve. Il prouve. Il prouve. Elle prouve. Elle prouve. Elle prouve. او همدا پرووي فعل په فوتور سامپل یعنی په راتلونکي ساده زمانه کې په دې شکل سره کنجوګي کوو. Je prouverai. Je prouverai. Je prouverai. Tu prouveras. Tu prouveras. Tu prouveras. Il prouvera. Il prouvera. Il prouvera. Elle prouvera. Elle prouvera. Elle prouvera. Nous prouverons. Nous prouverons. Nous prouverons. Vous prouverez. Vous prouverez. Vous prouverez. Ils prouveront. Ils prouveront. Ils prouveront. Elles prouveront. Elles prouveront. Elles prouveront. او همدا پرووي فعل په پاسې کمپوزي یعنی په تیر وخت کې په دې شکل سره کنجوګي کوو. J'ai prouvé. J'ai prouvé. J'ai prouvé. Tu as prouvé. Tu as prouvé. Tu as prouvé. Il a prouvé. Il a prouvé. Il a prouvé. Elle a prouvé. Elle a prouvé. Elle a prouvé.
Nous avons prouvé. Nous avons prouvé. Nous avons prouvé. Vous avez prouvé. Vous avez prouvé. Vous avez prouvé. Ils ont prouvé. Ils ont prouvé. Ils ont prouvé. Elles ont prouvé. Elles ont prouvé. Elles ont prouvé. او همدا prouvé فعل په لامپارفای کې په دې شکل سره کنجوګي کوو. Je prouvais. Je prouvais. Je prouvais. Tu prouvais. Tu prouvais. Tu prouvais. Il prouvait. Il prouvait. Il prouvait. Elle prouvait. Elle prouvait. Elle prouvait. Nous prouvions. Nous prouvions. Nous prouvions. Vous prouviez. Vous prouviez. Vous prouviez. Il prouvait. Il prouvait. Il prouvait. Elle prouvait. Elle prouvait. Elle prouvait.